tlogetseng botshelo re go lebogela sebaka se sentle seo se re neetseng se rra ka o ile wa re kgontsha gore ka bofelong fela re bo re lefa go tla go tsaya serepa sa motlhanka gago ntate a galalela ya re siileng go tla ko bonnong jo bo sa tlotleng le modimo wa ka re a rapela re pelo nngwe le nngwe jaaka ga o e tshegeditse rase e nne tswelelopele ya rona go tloga fa go a go digela tiro ko re tla go di digela teng modimo wa rona re a rapela ka madi a gago morena jesu a e nne one ntate a maatla o tepaballo ya rona gongwe le gongwe ko re yang teng le one madi a tshwaragano ya legodimo le lehatshe modimo wa ka rra ke tsaya mollo ntate a galalela o senyang sengwe le sengwe se se botlhole gore rra ke o apese mo tseleng nngwe le nngwe e ra go tsamaya mo go yone ra itse dikgato tsa rona e nne tse di gatang mo mollong gore re se diragalwe ke sepe ke a go leboga modimo wa ka ntlha gore lerato la gago ga le kitla le fetolwa ke diemo dipe tlotlo le pako le kgalalelo modimo wa ka ke tsa gago a lefelo le tate a matatlo o tswelelo ntse o le tshegeditse ka santsane le lefelo le o re phuthegela mo go lone gore raitso ya maatla otlhe ga re ipaakanya direpa tsa rona raitso be di tlhokomelesegile ba tshegogatse le rona gore tshegofatse ka leina le le maatla la morena jesu ke a rapela amen re tabo re tswa mareng ke rapela ga re tswa ka tswetswe koloi ya e eteletseng pele e nne yone re e fang sebaka mme re se ka ra sia-siana mo kama re ka ke ra taboga gore tle re se ka ra ka gore re ya ko manong a mma rona ko le duma-dumang mme re tlale ka gore re ne bofefo ka gore nako ene tshwentse re foro re be re tsene ko kerekeng ke a leboga modimo a re baakanya semakane kana ba re tshokang ga ba itse go re yang teng yaanong ga ke itse tsela go tswa fa di ka nna pedi go na le tsela o tlolang jaano ba go tlola molapo wa tlhokoleng ka o bo feta ka tshopise mo letlaleng mo village a bo riano mo tshelo mo le ba go o feta ka dudi ke le tsela e re ka e diriseng ka maboto e re o ile go mabotele go ro tse la mo ntse ka ma go feta go re sa a be re tlhamalela dudi o tlhamala ha ra go tsara mo go ntsa be ra go tsara ha station ha ke go shele go mo ntsa go shele go mo ntsa ke tsena ka re tlhamala ra go feta go sekolo sa dithuto ya ne ke tsa gore ga ne le go ba gone e ka re sena go dira ya go sana go sekolo sa dithuto ba re go tsa gore le tsa sekolo e be re la ya no for tle be sa go go kgaogana ka gore go ya no e tle be re kgona go laola mosepelo wa rona re se tsenelela na go gae ya mme ke batla re dumalane gore go tswa gale tsa e fetseng ye tsena ke sia ba go no itse isia yo ne ke batla go ka wana wa mme o ne tswa fa a go tsana go ya go feta ga batla go Gadi? Ramon, outra maneira de calcular esse preço Pode. Não, Santa Maru. Sa penolo rore molemo le boitshwarelo di tantsha la morago ka malatsi otlhe a go tshela gale modimo wa me ke tla ga mo ntlong ya ga Jehova ka go sa fitlhela ke
tla tsholeletsa matlhwane ko dithabeng ko thuso ya me e tla tswang teng. Thuso ya me e tla tswa mo go Jehova ya dirile le modimo le lefatshe. A kitla a leseletsa lengao la me go tseteng. Ke nna tsogo le botshelo ya dumela mo go nna. Ga nka swa ka gope.